Evento 106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarininchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Jarivento 106.5 FM. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarininchik. Allin tuta kachun, wawqillaykuna pallaykuna, allin tuta kachun, mister Imaypi riki, muy buenas noches, llapallaykichikta rimakuykullaykichik riki, punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi imaynayqa aykanayqa willachkankichik, kaqariki ña rimarininchik chaykaramunña wasichallaykiman llaqtachallaykiman ka Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintaqan chayna redes sociales, plataformas digitales, redes sociales taqariki chay Facebook, YouTube nisqan lluqsiykamuchkanchik vivo en directo wawqichallay panichallay rimarininchik nisqan programanchikwan RTV rimarininchik riki página Radio Jariventos, su perfil de Radio Jariventos, rimarininchik y chaynata riki wakiqkunapipas aliadunchikkunapa chay compartisqanpi riki tarillasunchikmi. Imaynaña kaynallaqa kullachkanki wawqichallay panichallay kunan riki chisiykamun para paracha parapas hapiramullawanmi wawqichallay panichallaykuna tenmi riki sutuy sutuy chaykamullanchik kay Huamanga llaqtataqa parallachkanmi urqunkunatapas urqunkunata apachita muyriqkunata rasuillka muyriq urqunta maqtachata churaykullachkan pero huk lawkunamanqa runtu parantintaqma manchachikuywan ari manchan manchanllañam paqraraykuptinqa mamallay mama kawsayninchikpi ruerachinqa nispa riki hunta sisapi hunta ranuyariypim kakuchkan riki llapa sarachakunapa llapa arway tukusqaña ña riki kachkichallapis kachkanña eso manaraq kanqachu allin kachuykunapaq kanraqchu aro michkakunaqa kanña pero chay tukuyninchikmi kanqa Pascuapaq kanqañam Pascuapaq mikusunñam nispa riki wawqichanchikkuna panichanchikkunapas sumaqllaña kusisqa kakullachkanku riki wawqichallay panichallay kaynallam kayqa riki programallanchik riki chaykaramunña chaynaqa riki willakuyninchikkuna kaptinqa qayakamuychik willakamuychik ya celular 966 910 910 chay celularqa riki mana qunqana wawqichallay panichallay maymanta chaymantapas kaymi wakmi pasakurun o kaynimi waknimi nispapas ya qayakamuychik willakamuychik ama manchakuspa ama manchakuspa. Carnaval tukuchkanraqchu kunankunapas hinallaraqmi chaypi wakpi kachkan. Ay, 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 carnaval haykapi tukunqa kay hamuq semanataraqsi kanqa. Mama. Wakin nichkanku kay febrero killa tukuy as marzo killakamapas kakunqaraqmi. Chayqa riki miskikullanmi nispataq wakinqa nichkanku hinaspas mana riki saqiyta munachkankuchu. Pero ñan tukunña oficialmente tukunña riki ña kachkanchik Semana Santa, Semana Santa imanam Chuyanchakuy punchaw, manam chuyanchakuyta munankichikchu. Paykuna, paykuna, chaykunata riqaykullasunchik, rimarillay, riki, rimarillay, allapachallan, riki, presidentes, alcaldes centros poblados del distrito de Vinchos, kunan punchaw huñunakunku, hinaspa parlarinku chay capacitación nisqan chaskillanku kay presupuesto participativo nisqanpi riki mañakunankupaq, kayta wakta mañakuyta munaniku, kay wak cobra kachkan llaqtayku necesidad. Mana Vinchollapichu, a nivel de todos los distritos riki ña qallarichkanña charlas capacitadas hinaspaqa riki ya reuniones descentralizadas nisqan chaymantaqa ya presupuesto participativo general. Kayta, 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 kayta ruwasunchik, kaymi, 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 kaynan cuestan, ya, chay tukunqa riki watanpaq riki, kunan wataqa qayna wata ari nisqankutami rurachkanku, kunan wata rurayqa watapaqña, watapaqña, wawqichallay, panichallay. Chayna kachkan riki. Entonces, saluditos para todos los amigos de los diferentes centros poblados del distrito Vinchos y wakaq distritokunapipas. Arrimari kay programallanchikpi hinata yanapallasunchik wawqichallanchikta riki, kaypitaq qayachikuy kachkan viernesllapaqña, minchallapaqña kachkan qayachikuy, qayachisuchkankichik llapachallaykichik gobernadores, gobernadores o tenientes gobernadores de los 132 comunidades o anexos, qamkuna riki kay viernes punchawpas kaykamullankichik huñunakuyman, chaypi kanqa riki capacitación, charlas, parlaynakuy, tupanakuy, chaypitaq tarikullachkanqa riki subprefecto distrital de Vinchos, claro, kaymi organizaykullachkan chay subprefecto provincial de provincia Huamanga, chaypitaq riki subprefecto regional, y wakiqkunapas chaypi tarikullachkanqa, chaypitaq compañana kachkanqa, compañana kachkanqa imatas parlarinqaku. Chay yachaykuspanchik chay ima willaytapas chaychimunaypaq ya, manachá rikaw, mana rikullanqachu, chaymanta imatawantaq kayman nispa, ya, bueno, chaylla riki invitación rikaw. Bien, wawqichallaykuna, paychallaykuna. Bien, kay invitacionkunata saqiriykusunchik, chaymanta rikuwaq. Kay willakuyraq rikaw, willakuyraq, imam qunqachkasqani. Qayninpamiki nirqaykichik, ya, lunesmantan willasqaykichik, chay pensión 65 distrito Vinchos ukupi kaqkunapaq nispa rikaw. Chaynaptinqa riki cumplisunchik ya, chayqa qamkuna piñakunkichik chay wiraquchaqa yanqa llullakuq nispapas niwankichikman. Entonces cumpliykusunchik rikaw. Cronograma de pago, cronograma de pago de pensión 65 del distrito Vinchos, wawqichallaykuna, panchallaykuna. Kunanqa manañas puntata hinañachu kanja, puntata riki colapi riki lliwcha tutapay hasta puñupaykunawan rina karqa. Kunanqa manañam necesarioñachu puñupaku, yanqa puñupakunki. Kunanqa riki ña chay tarjeta multired nisqallanwanñam cobrachakunkichik, chaynaqa mana tarjetayuqkuna, mana multired niyuqkuna bancoman rispaykichik, asuykuspaykichik hurqukaykamullaychik, mana chaywanqa manas atinkichikchu cobrayta, porque yaqa lliwñas chayta hurqukurunku, hinaptinqa manañas carrito pagadorpas riyta munanña, imamanñataq huk iskaychaman risaq. Mejor llapaykichikña hurqukuruchik, mana ñuqa rimanñachu nispas qillakurun chay carrito pagador wawqichallaykuna, panchallaykuna, nispaqa manaña hamunqañachu, manaña, manaña, manaña. Aquí nichkarqaku riki sichum aslla manapas atinqakuchu hurquyta, hinaptinqa había posibilidad carrito pagador rinanpaq, kunanqa manaña rinqañachu, manaña. Chaynaqa riki a veces allinpas subprefectowan parlaptinchik niwachkarqanchik, karinqas, wakillamansi qunqa, este carrito pagadorqa hamunqaraqsi por última vez nispa nichkarqaku, pero según últimas informaciones wawqichallaykuna, panchallaykuna, manaña hamunqañachu carrito pagador, chaynaqa obligatorio, obligatorio. Ñam kachkanña, ñam lluqsiykamunña relación de beneficiarios de usuarios de pensión 65 chay municipalidad distrital Vinchos, chay punkunpi lajarayachkan sapa sutikuna riki, mas chay sutikuna lajarayasqan mana apamusqanichu, mana. Entonces ña kachkanña sutin sutin chayñata riki yaq pachak masnin riki musuqkunapas kakullachkasqa, hinapi amaña carrito pagadorman pagasunñachu, mejor yapachaykusunña riki más beneficiario, yapachaykamunku riki chay carrito pagadorman pagananku qullqiwan, hinaptinqa más beneficiarios kachkan riki, chayñata riki ña programachkankuña a nivel de todos los distritos, Ocos, Vinchos, San José, Ticllas, Pischa, Chuschilao, lliwchaman kan ña riki programachkankuña, manam carrito pagadorqa purinqañachu, manaña. tarjetachallawanña, chay tarjeta multired nisqallanwanña cobrachakunkichik wawqillaykuna, panchillaykuna, machuchakuna, chaywan manañam colampi riki suyankichikñachu puñupaywara, yarqaymantapas mana, ispakuymantapas manaña. Porque kunanqa chay tarjetawanqa riki pasanki programasqa fecha, cobrachakuykunki ratullanchik siempre sayachaykuy kanqa riki. Siempre kachkanmi colaqa riki chunkallapas riki, pero ya manañami llumpayñachu chayqa. Chunka, iskay chunkaruwan chayqa llumpayñachu. Kay kay Huamangapipas maypipas banco punkupi siempremi cola kan riki, sayachaykunki riki. Ay, manamiki paqway, paqway mintuchachu riki, aymas pasaykuspayki riki imata ruwanaykipaq riki, entonces chayna siempre kanqaraq, pero huk iskayllañaya, manaña riki cola iskay cuadra, kimsa cuadra, tawa cuadra, mañay chayqa kitanakusparaq, tanqanakusparaq, sampakusparaq, chaykunas tukunqaña, wawqichallaykuna, panchallaykuna, tukunqaña. Más que nada chay puñupaykuna, yanqaña puñupakun, imamañas puñupaq rinki, manaña. Mana, chaynaqa cronograma de pago, cronograma de pago, requisito, requisito chay cobranaykipaq, DNI, portar DNI, porque DNI nikiwan cobranki, chay número chanta mañasunki riki chay cajero, pericao, chay cajero mi tapuykusunki, a ver, DNI nikitaya churamuway nispa, DNI chayki churanki, chik, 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 y hasta ya, 25, 25, 25 y 25, 25, churaykunki ricao. Bueno, wawqichanchikpa DNI nin chayqa mana ñuqapachu, ñuqapachu. Chayñata riki tarjeta multired chayta ustuykachimuway nispa cajero nisunki, chay letrachankunam lluqsimun chaynata. Letrachan lluqsimun, kaychaman ustuchichamuy chay tarjetachayki nispa nisunki, natin chay letrachan dibujuchanta qhawasqaypi, qhawasqaykimi hina ustuchaykachinki. Chaymantañataq riki ya clave secreta, clavechaykichikta wawqillaykuna, pallaykuna, mana qunqanaykichik, chay qunqakurunkichik chay cobray hora. Ya fuiste, pues mana atinkichu cobrayta. Qunqakuruspaykiqa mana, chaymi chay clavechaykitaqa churanayki yaqa imatapas hinaña hasta qurimanta qullqimantas mastaraq churanayki. Mana pimanpas maymanpas regalakunaykichu, qhawachinaykichu chay clavechaykita qamllapa kanan, mana chayqa pipas yacharuspaqa pasaspa mana yachanaykikama cobrakarapamusunkiman, entregasunkimanchu. Secretitos, clave secreta. Chaymi clave secretapas sutin riki. Entonces, requisito nisqanchik kimsalla, kimsalla. Primero, DNI apanayki, tarjetaykita apanayki, clavechaykita apanaykitaq riki. Clavechayki, aman clavekichik qunqankichikchu. Ya, día de cobro, viernes 1 de marzo, zona Vinchos. Y lunes 4 de marzo, zona Vinchos. Lunes y chaynataq viernes, 1 de marzo y 4 de marzo, kanja zona Vinchos, chaynaqa ama huklawmanta hamunkichikchu. Chay Vinchos kaqlla cobrachakuykunqaku riki. Hinaspapas ya tukuy punchaw riki, cobro kanja y kachkanqataq riki oficinamanta yanapakuqkuna. Chaymanta, chaymanta, wawqichallay, panichallay, a ver, día 5, martes, martes 3 de, martes 5 de marzo, mamalla, tikrampachkaniña, yapaykusunchik. Martes 5 de marzo, zona Putaja, centro poblado Putaja, Putajaqa maykunam, Rosas Pata, Qochapampa, Putaja, Ingahuasi, Milpo, chay, yachankichikña, riqrinkichikña, Cuenca Alta, Río Cachi ni sutichakunkichik, wakinkichik, autoridadkuna chay sutinchasunkichik, o sutinchakunkichik, mayqinpas, chaynallami. Entonces, ya, qamkuna riki zona Putaja, martes, martes 5 de marzo. Ya, miércoles, miércoles 6 de marzo, zona Paccha, Paccha, law riki, comunidad campesina Paccha, con sus haykam centros poblados, nin, tawachu, pichqachu centros poblados, a ver, Paccha, Ñawpas, Qoñani, Culluanja, con sus cuatro centros poblados, ya ve, comunidad campesina Paccha, llapachaykichik, hamunaykichik, rikaw, desde Qoñanimanta, desde Chaquiqpampa, Culluanja, llapachaykichik, zona Paccha, ya, riqinkichik ñamiki. Chaynaqa miércoles, miércoles 6 de marzo, chayñataq riki jueves 7 de marzo, último, zona Ojoyo, chayqa riki vía Los Libertadores, rikaw, todo vía Los Libertadores, zona Ojoyo, hasta Rosas Pampa, chay Alto Urqu, kay Apacheta waqtanpi kachkan wasichakuna, hatuchakuna, rikaw, chaypi kaqkuna cobrakunkichik, rikaw, chay punchawlla hamunkichik. A, zona Ojollo. Yachasqaykichik hina puntata chay carrito pagador apamusurqankichikña riki chay Ojolloman, Ojollollapiña tambopi riki cobrachakurqankichik, manañam apamunqañachu. Munay, mana munaymi winchumunaykichik Ojollopi kaq wawqichallaykuna, manaña apamunqañachu. Ya, pero manaraq winchumachkaspa imata ruwanayki, este tarjetachaykita hurqukamunayki, tarjeta Multired Banco de la Nacionmanta, ya, mana chay Multiredwanqa manaña cobrayta atinkiñachu. Bueno, ya, cumplido wawqillaykuna, pallaykuna, machuchakuna, cumplido. Kunan eso siqa amañayá riki ventitas karqa, hayninpas karqa nispa yanqa huk punchawkunapi amaña uraykamuychikñachu winchuman riki. Paqarinpaq wakiq preparakuchkasqankichikña, ventitas kanqa chaynatan chay promotor Paco willawarqa nispa kunanmanta ña qallarimuchkarqaña. Mana wawqillay, mana, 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 mana. ¿Ah? Chaynaqa yanqañataq chay señores transportistas yanqataq paqarinpaq astamuwachkaqchik machuchakunata yanqa upa gastuta ruwachik qullqirayku qamkuna astaramuwaqchikyá. Manam paqarinqa cobro kanqachu, ni minchapas manan, ¿ah? Marzopiñam kanqa nichkaykichik chaqay, marzo killapiñam kanqa desde primero hasta 7 de marzo. Sapa punchaw cronogramasqa. Sichum hinalla kanqa cola, peleo, hinalla kanqa kitanakuy, ñitinakuy hinaptinqa ya, aunque sea sapa iskay punchawpas por centro, por zonificación kanqachik. Ya, zona Paqcha ya, 2 días. Zona Ojollo, 2 días, chaynapas karunqachik. Pero kunan chiki qawana kanqa riki por primera vez imaynatas portakurunkichik. Hinalla chay kitanakuy, ñitinakuy kanqa ya próximo, pues, así continuaremos, pero 2, 3 días, iskay kimsa punchawpaq chayna riki. Zonificaykusunchik riki, aunque sea sapa punchaw, son 15 centros poblados, entonces son, a ver, 2 centros poblados, chaynatapas churarusunchik yapapaq, pero amaraq chay pantachisaykichikraq, ya, amaraq, amaraq, ya. Yapachaykamusaq kayman tukuchaykunanchikpaq, yapachaykamusaq. Imanchkanchikmi? Cobro pensión 65 kanja, zona Vinchos, viernes 1 de marzo y lunes 4 de marzo. Chay kanja rikao, zona Vinchos. Chayata riki 5 de marzo, zona Putaja, 6 de marzo, zona Paqcha y 7 de marzo, zona Ojollo. Chaynaqa amaña pantamunkichikñachu, yapaykamusaq requisitos. Aportar DNI, tarjeta multired y clave secreta. Chay kimsachanta apamunayki. Porque DNI llawan hamurunki mana tarjetayuq, atinkichu cobrayta. Tarjetayuqlla hamurunki, quizá DNI nikita manapas yuyakunkichu, mana atinkichu cobrayta. Quizá aparamunki DNI, tarjeta multired y clavekita qunqakurunki, mana atinkichu cobrayta. Chay willakuy qamkunapaq ña cumpliykuykichikña, cumpliykuykichikña. Consuelanakuychikña kunanqa, kunan consuelanakuychikña. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, willakuymanñataq yaykullasunchik, willakuymanñataq. A ver, pikuna uyarimuchkanki, chay 6 nomás. Kaypi, a ver, cambiakuya, runtuparami kañaq nichkarqani, kunan ya runtupara. Riki chayarun, parañataq ñuqata harkaramun, mana yaqalla chayaramunichu kay programa ruwananchikpaq riki, aw, porque karumantaraq ñuqapas illamuchkani. Wasillapiñachu tiyanchik riki. Chaykamaraq kanpas illasqanchikpi. Entonces, chay para paracha riki, aw, chisipas tukuy tuta achiya pararon, lliwmi ñuqapa churakuyniytapas lliw suturachisqa. Sutuy, sutuyta. Chayñataq riki kachkan quimicasqa yakuchakuna especial plantachapa chaytapas lliw yaku yakuyarachisqa, perderachisqa paraqa. Entonces wawqillaykuna, pallaykuna, chaynam kachkan parakuna riki urqunkunatapas paraykullachkan, pero kay sasachakuy chayarullantaqma Vilcasta. Ari panrararaykuchkarqami zona Ñuñunwayjo del distrito de Abischongo de Vilcas Huamán. Chaqaya 30 hectáreas tarpukuyta junta puquykuchkaqta porque ñamiki sisa tukusqaña wakiqa habaschakuna, arvejachakunapas junta sisa ña ruruchayuqkunaña, llantachayuqkunaña ninchik, aw, llulluchayuqkunaña. Takarullan wawqillaykuna, pallaykuna 30 hectáreas papa chakrata, quinua chakrata, cebada chakrata, habas chakrata, sara chakrata, chaytas paqwayta chinkarachillan wawqichallaykuna panichallaykuna tinsi chaypi wawqichanchikkuna kachkanku totalmente llakimanta waqastinsi kakullachkanku. Kunanqariki aw puqupaykuqllatañam miki lliw perdichichkan kunanqa manamiki uñacharaqchu, uñachataqa niswanchik foliarwan recuperaruswanraq nispa kunan hatuntaqa manañaya wawqillaykuna pallaykuna chaysi mañakuchkanku paykuna autoridadkunata yanapawayku nispa. Seguro agrario manayari haypachinqachu chaninman. Entonces paykunapaq chiki kanan riki huk clase yanapakuyña riki aw yanapakuy kanman riki quizás muhupi chay muyachan muyachata tarpunapaq yapa tarpuriykunapaq porque mana kunanqa ni tikranapaqpas valenñachu kunan tikrasun chaynataq haykapiñataq wiñarunqa para saqirunqa junta wiñachaykusqapi. Ay llakiypaq wawqillaykuna panichallaykuna chaymi niykichik riki kuytillatapas armasun sapa llaqtan llaqtan para panrararamunqa sutilla yanapuyuq hamunqa hinatinqa tuqyachinki hinatinqa pasakunqa manchakuymanta. Pero ña hawaykipiña paramuchkanqaña chay horaña tuqyachinki hinatinqa riki chayacharamunqaraqmi. Ah, manaraq chayamuchkaptinmi chay tuqyachini wawqillaykuna pallaykuna junta chaykamuchkaptin chayraq panraraykamuchkan mana chay ah. Secretochankuna kan riki yachaqkunapaqqa wawqichallaykuna panchallaykuna. Ahora más rimari wawqillallay panichallay más rimari kay programallanchikpi chayñataq riki kay hamuchkanña riki kay Inti Raymi riki aw o solsticio de invierno kunanqa ña solsticio verano pasarunña riki aw kunanqa riki otoñomanña wawqillaykuna pallaykuna otoñomanña otoño ima ninantaq chakinan punchaw llaqikunapa chakinan planchaku chakinan puqupana punchaw chayña riki wawqillaykuna pallaykuna chayaykaramuchkan riki aw hinaptinqa ña verano ripukunqaña aviakunqaña watankama hinaptinqa hamuchkanña Inti Raymi. Yachasqanchik hina haykapim kachkan 21 de junio solsticio de invierno. Inti Raymi o chay año nuevo andino nispa sutinchanchik kunan chaynawanña riqsinchik año nuevo andino. Chayta riki tayta Waldemir Cerrón chay Perú librista pay presentaykun kay proyecto ley 7060 2023 nisqanta kaynataraq presentasqa riki aw. Chaypi nichkan kay año nuevo andinopas kachun ya feriado nacional nispa. Bueno, limeñokuna, costeñokuna munarunqachu porque año nuevo andino, ñuqanchik andinochu kanchik, nosotros somos costeños. Si yunka runakunas ninqapas, nosotros no somos andinos, somos selváticos nispaqa mana manapas munakachanqakuchu, mallay mama. ¿Ah? Año nuevo andino nispataq sutinchan ñuqanchik Andes lawpi kasqanchikrayku riki, no es año nuevo serrano, no, no, año nuevo andino por ser, por vivir en la cordillera de los Andes. Chaypi nichkan ya chay punchawta waqaychasunchik samarinaya kachun, feriadoya kachun. Inkanchikkunami chay punchawpi hatun raymita rurakuq, paykuna esos samakuq. Kunan ñuqanchik mana samanchikña, chaypiña samachakusun nispas wawqillaykuna pallaykuna nichkan. Chayta riki chay punta yachaykunataya recuperasun, chaypi sutin riki saberes ancestrales, aw, saberes ancestrales. Más bien pensión 65 chaskiqkuna, adultos mayores, qamkuna yachanki chaymanta, saberes ancestrales rikaw. Chaynaqa wawqillaykuna imaynay karunqapas aw, aprobarunqakuchu imaynaya. Publicidadta hinallaya ruwaykaysisunchik aw, bueno, llaqtapaq allinya riki aw, como Año Nuevo andino, porque mistikunapaq kanñamiki Año Nuevo rika, Año Nuevo calendario, Año Nuevo, enero punchaw rika, primero de enero rika aw. Entonces ñuqanchik andinokunapas kanmanchik aw, anki kay feriadomanta rimaspaqa ociosiana punchaw ninchiktaqmi riki aw. Ay, Perú llaqtanchikpi ima punchawta ruwachkankuman ociosianapaq. Bueno, kaykunata qhawarillasunchik, willaylla willamuchkaykichik, chaykunam pasakuchkan nispa ya. Proponichkanku Año Nuevo Andino, feriado nacional kananpaq. Chaynallataq kay Perú suyunchik pinqaypi wawqichallaykuna panichallaykuna a nivel internacional, pinqaypi pikunataq huchayuq kay Perú suyunchik kay pinqaypi tiyananchikpaq. Justo kay munaysapa atiysapa chay élite nisqan kay grupo comercio nisqan chay llapa chay empresarios corruptos, chay organización criminal chay fujimorismo, kay tayta Castillota palaciomanta hurquruspa watucharuqkuna, wasipi tiyachiqkuna, chaykunam huchayuq. Manan kay corrupcionqa yachasqanchik hina kunanllamantachu hamun, hamukun siempre haykapimanta hamukun corrupción, corrupción manaña saqiyta atichkanchikñachu. Huk law llaqtakunaqa, bueno, corrupciontaqa imaynatapas haykaynata ruraspapas qatichkankuma. Hasta pena de muerte nisqanta wañuchikuykunawan riki, cadena perpetua, pena de muerte chaykunawan. Kay Perú suyupiqa manayá, kaqaya pinqaypi Perú suyunchik a nivel internacional. Hinaspa niwachkanchik entero mundopi Perú tiene mayor corrupción. Mayor corrupción pukapi kachkanchik ñuqanchik, pukapi. Puka ninan corrupción, peligro, peligro ninan wawqillaykuna pallaykuna. Corrupción Percepción Index 2023 nisqan tuputa hurquykamunku anchaypi nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Mistiykamuspa niswan niki Perú entre los países con mayor percepción de corrupción. Gobierno del pueblo llaqtapi corrupción. Hasta autoridadninchikkunapas corruptocha kayta yacharunkuña. Centros poblados igual corrupción, pequeños corruptitos. Distrital, chaypipas corrupción, corrupción. Ya, chaypiqa yachapakuq corruptokuna. Gobierno provincial, chaypi suceqarika, ya, corruptos. Gobierno regional, chaypiqa riki corruptazos. Y gobierno nacional, esos son los peores corruptos. Hatun corruptokuna. Paykuna huchayuq riki. Kay Perú suyunchikta kayna pinqayman churanankupaq icha llaqta runachu, mana. Icha Castillochu. Castillochu ninurqa, señores, corruptoya kaychik, ñuqa kamachichkaykichik nispa Castilloman tumpanapaq, mana niki. Mana. Ya. Entonces kay mama Boluarte fotontapas churaykamunku, mapachatapas churaykamunku, pintachaykamunku, pukay pukay. Los países más corruptos del mundo. Qhilluchakuna, por ejemplo, Canadá, qhillulla, Australia, qhillulla, Europa, qhillulla, corruptoqa tumpalla. Chay índice de corrupción nisqan qhawasqa wawqillaykuna. Penqay kay Perú suyunchik. Penqay. Chay corrupción imaynataq haykaynata rurasparaq qhariyarullasuwanchik, hatirullasuwanchik. Aswanqa llaqtapi arikaqa, llaqtapi revolución del pueblo nisqanta ruwana arika. Hukaqnin ya pusawananchik, mana kikillanchikmantaqa atinchikchu. Mana allin michiqllanchikpis kanchu, tu michiqninchikkunapas corrompikurunkutaq. Entonces imaynañamá kakullanqa, hasta michiqninchikkunapas corrompikurun. Hinaspa astawan chay decepción nisqan rika, decepción, decepción, chay mistirimay chayqa, pero igual pues decepcionakurunchik. Ay, paqya votarqani, allin runachiki kakullan nispataq nirqani, nisya karqa karqa, karqa karqa, nispaña nirunchik rika. Ay, votonchikkunata regalaykunchik ya, pero manataq pinsanchikchu riki traicionaruwananchikta rika, nos regalaykunchik, tenqa ya yaykuruspaqa traicionaparuwanchik, como kay mama Margot Palacios, Alex Flores y chayñata chay Amauta rika, chay Amauta, ima sutin? Sutintapas maqllapata qunqaruniña. Kimsa chay congresistanchikkunapas corrompikurunkuña llaqtapaqa. Imatapas ruwankuñachu, imatataq ruwamunku wawqillaykuna. Mas chay ima ninmi chay Universidad del Sur raw. Pero manaraq aprobasqa wawqillaykuna pallaykuna proyectollapiraq. Porque aprobamos por presupuesto qumunan chay construcción qallarinan. En fin. Chayna kachkan kay corrupción wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, chay corrupcionmanta qawarispaqa manaña kay corrupción gobiernomantachu qawarisun, sino instancias, instancias. Ejemplo, kay ñanninchikkuna qhawaq pitaq. Kachkanmi ñanninchikkuna qhawaq. Mana waqaychanchu ñanninchikkunata. Por ejemplo, kay Vía Los Libertadores, paqway, tojo tojo imanchi waqa. Y manam kay Vía Los Libertadoresllachu ñuqa chaqa nichka enero killapi purichaykamurqani norte lawkunapi. Achachaw, en Vía Los Libertadores paykunapa ñannin hinama kakusqa, paykunapapas chay ñanninku tojo tojoma kakusqa. Imaynam kay peaje Socos samakuchkanña kunan, chaynam huk lawkuna peajekunapas samakuchkanku mana cobrayta atinkuña porque imaynam wak laqla ñanmantaq cobranqakuqa. Transportistakunapas chay paro paro nispa ruwaparunku, parota riki suspenderachin riki aw amaña cobranapaq. Imaynam wak laqla ñanmantaq cobranqaku, ñanllatapas allichachkanmankuta chay mantenimiento nisqa suma sumaqta ruwachkanman chay eso riki transporte, ah bueno, mantenchkanku sumaqcha carrochaypas mana perdin nispa mantenenmanku riki aw. Kunanqa tojo tojo hinatin carropa ruedanpas chintichkan, chipukuchkan. Chay ñapa chay embraguechankuna, chay llapa chay ima ninkun chayta muellikuna, chay muellikuna hatun carrokunapa riki aw. Bueno, chay tusutiakuchkan. Patatata, patatata nispa qaraqarachkan. Runatapas apakachan taspikacharispa yaqa chukaru llik waynaña. Carropas. Saltateasparaq kaylawan waklaman sikinta qiwikachasparaq carrokuna purin. Choferia chaynata apan carrota imananqama. Machaq uchkuman uchkuman yaykur hinaspaqa plaq plaq astawan carron perderachinanmanta kaylawan waklawan qiwikachaspan carrota apan. Ay, pinqaypaq wawqillaykuna pallaykuna, pinqaypaq. Chayta riki qhawarimusqa tayta Teófilo Cuba Condori, paymiki consejero regional de Ayacucho. ¿Ah? Como consejero regional Ayacucho chaykunata qhawariykamun wawqichallay panichallay. ¿Ah? Ña kay Vía Los Libertadores puriykaramun. Hinaspa riki nichkan arí manam chay ñuqanchikmanchu pertenecewanchik, manam gobierno regionalmanchu. ¿Ah? Chayqa riki a nivel nacional kachkan riki huk instancia. ¿Ah? Tenqa chay instanciamiki kay mantenimientota qunan nispa pay rimarin. Payqa mantenimientollaman hamuchkanña Semana Santa turistakuna hamukunqa, turistakuna waknaña tuqu tuqupiqa imaynataq carrochan wakiq kikinku carrochankuwan hamunku rikaw o empresakunapas tuqu tuqupi astawan carrokunaqa perdichkanña rikaw. Bueno, pay riman mantenimientollamanta. Bien, está bien, mantenimiento temporal. Pero masqa ñuqamantaqa kanman mana mantenimientollañachu wawqichallay panichallay iman kanman musuqmantaña chay capa asfáltica nisqanta sumaqta sarutachaykus mirachaykachispa mas anchuchataña mirachaykachispa aunque sea kimsa carrilchallatapas atisqanpiq tawa carrilchata atisqanpiq kimsachata as wakiqkunapiqa llaqtataqmiki manaña dejanñachu mas mirananta riki natina cercankunapi iskay carrillañapas pero ya ordinchanpi rikaw. Chaynaña kanman kunanqa o musuq Vía Los Libertadores. Kunanqa mana illay atiya kunan chakallataraq ruwachkanku Ayacucho lluqsinamanta qallaykus chay Río Seco ninchay chaymanta qallaykus chay chakata ruwachkan chullalla ñanta ruwarun. Huknin Parisnin ruwanankukamaq carroqa suyanakus suyanakuspa mayñay chayqa qhilla imanankiman munay manay purinki riki. Hina waknata tariykamunqa Semana Santa colapsa kay este entrada Ayacucho. Más bien chaypaq tukuruchkanmankuña kay nanta wakan altunta kay picotante natinqa chaynintaña purichakunmanku wakiqkuna apurawkuna kunanqa. kay ñan chullalla chakata ña llañuchata ruwarunku chay parischanta ruwachkanku hanachanman. Chay parischantataqmi apuraman ruwarunmanku ya iskay parischanta huknin hukninta hanaychanman hukninta urachanman purichankumankuña. Bueno, chaynama kachkan kasun. Bueno, uyarisunchik mejor. A ver, kay churaykaramusaq tayta Teófilo Cuba Condori. Payriki consejero regional por Ayacucho paypa rimarisqanta mejor uyariykullasunchik. Imaninsi pay kay ñanninchikmanta. A ver, churaykamaya tayta técnico, chay tayta Teófilopa rimarisqanta. Bueno, estamos haciendo un recorrido, la Vía Libertadores, que la sociedad en general han enviado, ¿no?, documentos al Consejo Regional para poder hacer una incidencia a partir de la Mancomunidad Regional de los Andes. Sé que esta vía no es responsabilidad directa del gobierno regional, es responsabilidad directa de Provías descentralizado, ¿no?, del Ministerio de Transportes. Con estos documentos, con estas filmaciones, vamos a viajar también a Lima con la Comisión de Transportes y de esa manera hacer que el ministerio de una vez haga los trabajos que corresponden, hacer el mantenimiento que corresponde a esta vía, ¿no? Está hueco y con mucha dificultad los vehículos van a pasar seguramente esquivando esos huecos, y eso es la dificultad que venimos recogiendo, ¿no?, a nivel del trayecto de la vía Los Libertadores. De esta manera estamos viendo, ¿no?, que está igual, ¿no?, hueco, deteriorado toda esta vía. Lamentablemente por estos casos hay accidentes también que pasan, ¿no?, con los vehículos que vienen desde la ciudad de Lima, ¿no? Bueno, estamos a escasos días de la Semana Santa. No sé si Provías, el MTC puede de una vez intervenir con el mantenimiento que corresponde. Hacemos el llamado también al gobernador para que él mismo, como titular de la región, pueda exigir, ¿no?, para que esta vía de una vez tenga el mantenimiento que corresponde. Si no es ya posible para estas fechas de Semana Santa, igual lo necesitamos para las otras festividades, ¿no? Estamos Ayacucho cumpliendo prácticamente el año del bicentenario y tenemos una vía en estas condiciones, cuando nos van a visitar muchas delegaciones de diferentes regiones, diferentes países, por ejemplo, para el desarrollo de los Juegos Bolivarianos, ¿no? Entonces es la preocupación del Consejo Regional, por eso en representación del Consejo estamos recorriendo y vamos a tener que hacer las gestiones también desde nosotros como Consejo Regional, a fin de que el Ministerio de Transportes pueda de una vez agendar este trabajo. Y no solo nosotros como consejeros vamos a hacer este reclamo, sino también las otras organizaciones sociales de base, los gobiernos locales, a través de la organización de alcaldes, etcétera, ¿no? Porque esto es un pedido en beneficio de toda la región de Ayacucho. Consejo Regional de Ayacucho, trabajando por la región. Bueno, estamos. Corresponde. Pallaykuna, uyarikunchik claro y clarita. Kay ñanninchikkunataqa pis waqaychanan, mana kay alcaldechu, mana gobernador regionalchu, astawanqa Provías Nacional. Provías Nacionalpa makinpi llapa ñankuna a nivel nacional. Cuscoman rina, Punoman rina, Norteman rina, Amazonasman rina, Ucayaliman rina, Carretera Central, mayman chayman, Cajamarcaman rina, rikaw, Huarazman rina, ñuqa Huarazninkunata muyukacharimurqani qayninpakuna. Está igual, kay Vía Los Libertadores igualito, maylaw chaylawpas, tuqullaña. Chay Provías Nacional, ay, cobrakunraqmi hinallaq peajetapas, chayta lliw luquchukurunku. Manam allintachu mantenimientota rurayku, waqaychayku lliw ñankuna paqwayta perdieron. Perdieron wawqillakuna. Y a nivel nacional chayna kachkan. solución kanan wawqillaykuna panillaykuna, solución kanan. Nichkan hamuchkanñam y justo chayqa cierto ya riki hamuchkanñam bicentenario de batalla de Ayacucho, kunan wata, diciembre killapi. Hamuchkantaq Juegos Bolivarianos. Y kanan kay prontollaña carnaval pasarunña igual turistanchikkuna. Imananqakuma hinata hamunku 40 50 mil turistas. Una Semana Santa, otros 50, 60, hasta 80 mil turistas hamunqaku. Y mana, por ejemplo, Vinchos, Vinchos kanqa riki, Festival de la Trucha, Socospe Festival del Choclo. Ya, y chayman rinallapaq, pues, Socosllaman rinallapaq, pues, kay Vialo Libertadores desde salida Enace, chaymanta ni grifo Ayacuchomantapas, ni Uraychanmanta, desde salida Enace hasta Casa Cancha. Ñan llakikuypaq, wawqillaykuna, llakikuypaq kay ñan abandonasqa prácticamente. Mana dueñoyuq. Ni pi gobierno nanachikunchu kay vía los Libertadores y mayqin viakunatapas a nivel nacional. A nivel nacional kuna ñuqa reclamachkani porque huk lawkuna puririmuspa qhawarimusqaymi hina kay ñawichaywan rikusqayman hina. Mana rikuspa eso ya kay vía los Libertadormanta rimachkayman rikaw. Allinpaqchi lluqsichaykuranchikpas. Corrupción, kay Fuerzas Armadas nisqanman, kay naval nisqanman qullqi hapichinanku, hapichinakunankupaq bono del Congreso chay en vez de Congresoman chay qullqi millonninpi hapichinankuta kay ñankuna allichanallapaqpas kanman wawqillaykuna pallaykuna kay Congreso qayna wata alli allinta qullqita luquchukuykun kunan watapas alli allinta wawqillaykuna pallaykuna. Qayna wata mana nuncapas chayna presupuestonku kananta qaynata aprovechaykunku mama Boluartewan. Boluarte riki ama hurqunanpaq riki quypa qurun ya kaqaya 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 quykarin kunan watapas igual. Chaymi Boluarteta riki hapichkanku. Castilloq mana chayta munarqachu riki hinaptinmi Castillotaqa kay Castilloq quyayninchik munanchu imaynata ruwaq haykanata ruraspa mejor qhariarusunchik qhariarunku riki. Eso es corrupción pues. ¿No? A nivel nacional kay ñanninchikkuna allichakuna corrupcionpi hasta quri qullqi kan. Kani kay quri qullqi kay mineralmanta chay pachasuwakuna chay empresas mineras chaykunalla apoyanku qullqi sapa kakunku millonario kakunku. Chaynam kakullachkan wawqichallay panichallay mas rimari ma rimari a ver kaypi ima a ver. Ah, docentes de la UNCHE, la Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga. Paykunas nichkanku, bueno, suspendiykusunchikyá llamkayninchikta kay vacacional tupamun rika, manaraq ni clasetapas tukuchkankuraqchu. Mas ninku rika suspendiykusunchik, kay rimayqa qayna watamantaraq karqa rikaw. Chay imaynata hayk'aqtas consuelarrakuchik pagasaykikuchik llamkachaychik ya nispa. Warmakunata atrasunchik kunanqa astawan piñakurunku. Manas paganchu hinaptinsi paykuna suspendichkankuña. 15 de febrero chay punchawmanta suspendinanku karqa, según la Federación Nacional de Docentes Universitarios del Perú, FENDUP, paykuna afiliasqa kachkanku. ¿Ah? 16 manta como 15 manta suspenden, 16 manta manaña llamkayta munarqakuñachu. Pitaq huchayuq? Autoridades, pues, autoridades. Tayta Jeri. Pero kaypas estrategiayuq wawqillaykuna, estrategias políticas, porque ña hamuchkanña kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga ukupi musuq rector akllay. Politizachkankuñachus ñuqamantaqa utilizachkanku kay na contratadokunata. Pero aunque utilizasqa mana utilizasqa kaspapas pipas llamkapachakunchik sueldoraykumiki. Mana pagasuptikiqa imawanma mikunki, imawanma pasajikunki. Huklawmanta hurqumunki, nispa imaynatama chay huklawmanta hurqu prestakamusqaykitapas imaynatam kutiykachinki. Pagapuchunku ya, pagapuchunku chay debikusqankuta. Imatan chay qullqita rurarunku. presupuestasqa riki sapa facultad, sapa escuela, sapa profesor, sapa curso. Kunan imaynanpitaq mana paganakunankupaq kanchu. Imay pasakuchkan kay Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga ukupipas. Mas rimani wawqillaykuna, panichallaykuna, mas rimarikuyllay, chayñataq riki chaynallataq kay Bacus, kay carnavalespi alli allinta qullqita huñukuykullan. Paykunalla único wiñaron, crecimiento económico de 10% a 13%, 13.4% en ganancias 2023. Kay rimachkanchik 2023 manta, mientras 2023 pi tiendakuna wichqakun, cevicheriakuna wichqakun, porque limonpas haynata wicharikururqa. Negociokuna wichqakuchkan, llapa rantikunapas manaña rantichikunñachu o rantikunapaq hinañachu, qullqipas kanchu rantinapaqpas. Bacusñataq qullqichasqa. Upiaqkuna Bacusta qullqichachkankichik, chay nirqaykichik haynawata rabiaypi. En vez de chay Bacus qullqichanaykichiktaq imaynanpitaq qamkunaña mana kikichikchu aqachata ruwakurunkichik cerveza airichayuqta. Chay aqachallamantan rurana cervezata. Chayñata ruwamuchkanku aqachallamantan. Cervezaqa imaynanpi cerveza sutin cebadachamantaya surasqa cebadachamantan ruwamuchkanku. Mientras aqachanchiktañataqmiki sarachamanta riki ruranchik, aw? Sarachamanta ruranchik. Chay cervezañataq cebadachamanta rurasqa. ¿No? Kanqa cervezachata ruwakuswansi tukuy rikchaq gustuchayuqta, miskichatapas, hachqichatapas, puchquchatapas. Achkaq ruranku chay cervezas artesanales nisqanta. Kay Huamangapi manaraq kanraqchu. Kanmanña chay destiladores de cervezas artesanales. Apurimacpiqa rikurichkarqaña imayna chay kachkan rikaw. Manam yachanchikñachu Apurimacpi kicharqaku cervecería artesanal nisqanta. En vez de aqakuna, claro, aqataq manataqya upyayta munankichikñachu, aqaqa chirikunmi nisparaq rikaw. Wiksa punkin aqawanqa nisparaq. Chiripiqa tomaytapas atinkichu. Enqariki mejor cervezachataya ruwana kanman rikaw. Que hacer cursos, talleres de cervecería. Yanqapas yanqa chay Bacusllata qullqichanataqa. Mejor kikinchikpura qullqichanakusunchik, chayraqchus allin karunman. 13% de economía, mientras Perú kakuchkanchik huk crisispi. Manam kanchu qullqi. Perupiqa kakuchkanchik ya. Pisi qullqipi. Pero pisi qullqipi kachkaspas Congreso qullqisapa. Qullqita hapikuykunku munasqankuta. Fuerzas Armadas qullqisapa. Ahí mientras ñanninchikkuna allichanapaqa. Crisis karqanchik, pero cervecería ñaqra qullqisapa. Chaynan kachka wawqichallaykuna panichallaykuna chayllapis piensaspanchik ya chay cervecerokuna, señores cerveceros, upyanaykichikpaq mejor aqachata ruwakuychik. Cervecitas artesanales. Chaynam allinqa. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna kunanñataq llaki willakuykunaman yaykusunchik rika patrulleropas perderullasqa maypi kay pasakurun wak Huancayo Chilca nisqanpi. Comisaría Chilcapi kaq riki patrulleros rispan riki watucharamullasqa chay mana allin delincuenteta rika. Tenriki ya patrullaq perderun policiakuna bajarukunku rika imanraq perderun nispa carrota hawakachakunankukama chay detenisqa runa punkuta kichaykuspa lluqsikuruspa pasakusqa wawqillaykuna pallaykuna. Carrowan chay policiakuna peleachkanku perderuptin. Ya, chay detenisqañataq ripuchakusqa. Chaymanta qawarinku, ¿dónde está el detenido? Kanchu detenido. Mallaymanta. Policiakunata puñurachisqa, aw? Puñurachisqa. Carro allichanankukamalla kay mana allin runapas. Anchay pasakurun riki wak comisaría Chilca nisqan wak Huancayo suyupi. Chayna pasakurun wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynata riki chaynallataq mas rimari kay programallanchikpi Quispicanchis nisqanpi. Chayqa riki tarikullachik wak Cusco lawpiñam. Cusco o Cosco. Cusco, Cusco. Bueno, chaypi riki accidente pasakurun. Chaypis chay accidentepi wañukun kimsa wawqillaykuna pallaykuna. Chay pasakurun kunan punchaw 3:15 de la madrugada, o sea, achikyay pachapi tutaya. Punta gallo waqayllataya. Chay semáforo Tipón, maylawchapi kachkan rikaw, chay distrito Oropesa de Quispicanchis, provincia Quispicanchis. Chaypi chay carrokuna chocaron riki tuta achikyay pachapi. Natinsi riki wañukullan tayta Froilán Saico Quispe, 51 años de edad, natural de Arequipa. Paysi kay camionchata riki placa rodaje B8P 741, chayta aparinman kasqa, chay riki kasqa Mitsubishi. Anqasniqraq. Chaynallataq Aniceto Kamala Condores, 51 años. Payñataq natural de Paucartambo, hina Qusqu runa. Payñataq aparichkarqa riki carro placa rodaje Z1U 893, Fuso Blanco Mitsubishi Canter. Chaynataq richkarqa Urcusmanta riki wak Flora Arizana nisqan, a ver, Urcus maymanta? Destino Urcus, Urcus lawman. Chaynataq riki Flora Arizana Palomino, 47 años. Chaysi riki kay policiakuna riki asuykullasqa willaptinku riki qayarikuptinku accidente pasakurun pawallanku hinaspa riki tariykullanku chaypi chay accidenteta. Hatun carrokuna riki chocarullasqa todo camionkama. Ñawpaqnintakama hinaspa chay casetapi riqkuna wañukullanku riki. Ñawpaqkama chocaron chay ñawpaqkama chay fierrokuna riki ñitirun hinatin chaypi wañukullanku. Chay riki ñaka ñakayta chay fierro ukukunamanta chay wañusqakunata aysarullanku. Chaymanta apanku riki aya wasimanña. Chay morgue central de Quispicanchis nisqanman. Hinaspataq riki qawarinku seguramente chay necropsia de ley nisqanta ruwarinku, seguramente o ruwarichkankupas quizá chayraqpas. Kunapin chayqa riki aw qarin entreganankupaqqa ayllukunaman aya entreganankupaq tukunankuña riki aw chaypi yachanankupaq riki imawan wañukullasqa. Imas puntata fallarunman kasqa wañukunankupaq chay haypanankupaq riki aw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaynataq primera fiscalía de Urcos paykunapas llamkaykullachkanku riki aw. Chay imaynanpis chay carrokuna chocaron chay chiqap chaypi riki. Mas rimari wawqichallay panichallay chayñataq riki machu wañukullasqa kay Jirón 7 de junio barrio Castropampa nisqanpi. Payta riki riqsisqaku kay machuta riki Chosicano nisqan, seguramente Chosica llaqtayuq karqa. Pay riki sapa punchaw purichakuq upiachakuspallan machasqalla, alcohólico ninku riki aw. De Chosicano licor, alcohol nisqan upiakuq riki aw, imatapas chay sinkachikuq upiakuq riki aw. Incluso upianman kasqa chay mana valeq upianakunatapas, chay alcohol metílico nisqankunatapas. Bueno, imatañapas rantikunkuya callepiqa riki aw. Porque ña puntamanta nirqaykichik iskay clase alcohol riki aw. Chay alcohol alcohol industrial o alcohol etílico. Chay pinturakunapaq, especialmente imakunapaqpas riki utilizanankupaq riki aw. Hukninñataqmi etílico, huknin M, hukninñataq ina ellawan. Chay etílico nisqariki upyana, chay chayniki machasqa runataqa ninku está etílico nispa riki aw, está en estado etílico nispapas riki aw. Bien, chayna wawqillaykuna pallaykuna, chaysi que fiscal chayaspan riki chay wañusqata huqarillan hinaspa necropsia de ley nisqanta rurallan riki, imayna haykaynawan wañukusqan haypanapaq riki aw, yachasqaña riki aw. Quizá chay cirrosis nisqanchu qururqa, callepi puñuspachu ocaparurqa, bueno, autoridadkunaña chiki chay especialistakuna yachan riki aw. Ari kayqa maypim pasarukun, ari kayqa pasarukun riki wak Huanta lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Tinqa chay wañusqa ayanta riki kay ayawasiman apallanku, chay hospital Huanta nisqanpi riki tarikullan chay ayawasi. Hinaspataq nichkanku riki ayllukuna asuykuspaya riki reclamakuykuchun chay ayanta pampanakunankupaq nispa riki willakamunachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa ayllukuna rikukikaykamuychik hinaspa riki pamparullaychik. Chaynata riki chaynallataq ari kay yunkaman rinakuna y kay Huamanga lawpis igual kay Winchuman rinakuna alto urqukuna. Puyu puyullaña siempre achikyachkan wawqillaykuna pallaykuna kunan achikyay pachapas puyu puyu qayninpakuna parachaykunapis puyu puyu y yunkaman rinapas chayna puyu puyu. Chaynaqa illaqkuna qawan qawanlla kanaykichik ama chay puyuwan pamparachikuspa riki chay accidente tránsito nisqankunata ruwanaykichik utaq riki ama derecharuspa chay qaqakunamanpas pawakuykunaykichikpaq riki aw. Utaq riki huk carropas quizá puntata hamuymanchkanpas chaywan ama chocarunaykichikpaq qawan qawanlla allillamanta illarinaykichik. Hinam kay para tiempopiqa chayna riki puyu puyu wawqillaykuna pallaykuna chayta riki neblina ninchik riki aw. Y chayniñataq riki hina kay yunkamanta rimaspaqa kay tapuna nisqanpi chay alto urqupi tapuykuspamiki yunkana riki aw. Chaypi chaqay accidente pasakurullan wawqillaykuna pallaykuna. Kaw riki apurawchaman illachallachkarqa riki locohinaña riki aw. Riki apuraw kakurqa hinaspan chay riki nuyu nuyu pistapas ancha parachaykamusqanwan lluchkaniqcha kachkan. Anchaypi riki atipaykachikun hinaspa riki anti mana ripurunchu qaqataqa simplemente cuneta chay kuchullaman riki churarun. Kuchullaman churarun. Chay allinraqya riki aw, allinraqya. Aunque manay allinchu riki chiqaptapunipis chay accidentekunaqa, pero qaqa ripurunanmantaq allinraqya. Qaqaman ripuruptinqa riki rimachkaswan kara wañukunsi nispapas o kirisqas tarikullan chaytaqa riki nada kirisqa mancharisqallachika aw. Antes kuchullaman riki chukarullarqa. Chayniñataq chayniñataq kay huamanguino masinchik warmapas Limapi riki playamusaqya playapiya bañakamusaq nispa atipakullarqa wawqillaykuna pallaykuna chay agua dulce nisqan playapi. Chayta riki apaykurqa riki lamar qucha lapuramuspan. Lamar qucha lapuramus apaykurqa paypa sutin riki Víctor 15 watachayuqlla RGA. Pay chay chinkarurqa riki chay playa Agua Dulce nisqan wak Chorrillos lawpi wawqichallaykuna paychallaykuna. Ola riki qunqaychallata lapuramuspan siqaykachikullarqa. Maskaspanku chay ratullaqa mana tarirqakuchu chaymantaña riki tarirullanku wawqillaykuna pallaykuna. Lamar qucha riki wañusqa ayanta riki wischuramullarqa. Mas rimari kay accidentekunamanta hinalla riki rimaspaqa kay carretera central chaypi riki wañukullan policía, warmi policía wiksayuraq kasqapas wawqillaykuna pallaykuna. Chay policía warmipa sutin kasqa Mayra Andrea Milagro Sigua Salcedo. Maya mama kimsa sutiyuqram kakusqapas aw. Mayra Andrea Milagros Sigua Salcedo. Parece que ya kimsa killachayuqña kanman kasqa. Hinaptinsi riki samasqa riki chay punchaw, chayta sutinchanku día libre, día franco ninkuchu, saw. Chay punchawpi riki ya ñuqa puriramusaq illarusaq nispa riki illallarqa. Limapi ayllunkuna karqa, hinaptin chay accidente de tránsito pasakurun kilómetro 43 carretera central, zona Cupiche Ricardo Palma nisqanpi. Chaypi chay carro illarisqan riki chocarullarqa urquman, antes urqullaman mana qaqamanchu pawaykamurqa riki, aw. Pero mana riki kay huknin wiraqucha hinachu, ¿no? Huknin wiraqucha isusiqa riki kay tapunapi huchuman churarurqa, kirisqalla karun, mientras kay carretera centralpiñataq churarun urquman, qaqaman, hina chay cuneta lawllaman, chaypi wañukullasqa. Ay, kay lawman ripuspaqa karu ukutachiki qaqata ripumullanman karqa riki, aw. Chayna wawqillaykuna, panichallaykuna, chay wawachanpas, bueno, sunqucha ima kimsa killachayuq riki, suqta killachayuq, pichqa killachayuqpas. Chay cesárea nisqanta ruwaptinkuqa chay incubadorapi qispichichankuraqmi. Pichqa killacha, tawa killacha, kimsa killachaqa manañam chaytaqa atinkuñachu. Llumpay uñacha chay chay wawachapas wañukullanman kasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki mas rimari, mas rimari kay Huanta lawpi wawqillaykuna pallaykuna taytanta churintinta asaltarunmanku kasqa chay mana allin suwakuna. Hinaspapas churintaqa chay secuestro nisqantapas rurallanmankutaqsi kasqa. Rikuriykamusqa riki tawa chay mana allin runakuna huk camionetapi, ruyaq camioneta kullanman kasqa. Hinaspas riki harkarullasqaku mutupi illaqta. Mutupi illachkasqa taytan chaynataq churinpiwan. Arí, maypi chay pasakurqa kay Aranguay nisqanpi. Riki ya tutachaykuqtaña pasarusqa kay Aranguayman Huantaman imaynatapas chayarusun nispa riki churamullarqaku. Chaypi chay asalto riki karullan wawqichallaykuna panichallaykuna. Hinaspa chay taytanta maqasqaraq chay mana allin suwakuna, como claro, pues tawanmantaqa waykarurqaku riki, aw. Hinaspa chay mutuchantapas apakunkuraqtaq. Y churintapas apakunkuraqtaq. Chaysi riki maskarqaku chay cercankunata. Hinaspa motutaqa tarirullanku wawqillaykuna pallaykuna. 200 chankarina ukupi riki waklawpiña riki churarurqaku. Bueno, maskay tukunankukamayari kay pakarusun nispachik paka imarqaku riki rastronta qatipaspa riki tarirunku chay motota. Chayñataq tarirunkutaq kay Pichuwara nisqan llaqtapi chay churintapas. Chay riki payta tariruspan riki apanku kay Diprinki nisqanman chaypi riki tapunankupaq pitaq aparusuranki imaynanpitaq imatataq rimarqaku riqsinkichu manachu imaynataq uyan imaynata chay tapupanankupaq riki Diprinkiman aparqaku. Pero mana antes sasachakuyqa sunikuq maqaylla riki maqarachikun riki aw. Mana ancha mas sasachakuyqa kanchu, mototapas tarirullanku, chay warmatapas tarirullasqaku riki wawqichallay panichallay. Más accidentes, mallay mama, llumpaychus accidente kay punchawkunapi, especialmente kunan punchaw. Riki kay Jirón Quinua con Ayacucho llaqtanchikpiña wawqichallay panichallay kay Jirón Quinua nisqanpi kay SAT otaq riki sutinchanchikpiqa na nispa riki residencia, residencia. Chaymanta hananñataq riki Parque María Parado Bellido. Ahí chay parque mas waklawchanpi riki SAT chay punkunpi riki huk mozo carronta apachkaspa riki puytirachinman kasqa, chaysi riki ninku chay runaqa, chay wiraquchaqa sinkas kasqa, upyasqas kasqa. Chay riki chay carronta tinka tinkata aparqa hinaspa puytirachinman kasqa wawqichallaykuna, panichallaykuna. Hinaspapas apurawchaman riki tinka tinka carrota pawachimullarqa, cierto tinkakuruspa riki puytikururqa. Allamanta apamuspaqa manayá chay accidenteta ruwakunmanchu karqa. Chaysi riki chaypi chay puriqkuna pasaqkuna wawqillaykuna pallaykuna yanapallanku riki chay sinka runata riki aw chay carromanta hurquypi puytikusqatapas tiyaykachiypi chayna riki aw claro achka runa riki yanapallanku. Chaynataq chaynallataq kay tukupananchikpaq kay willakuykunata tukupananchikpaq kayqa wak Oronjoy lawpiña kay oreja de perro o orejita de perro ninkuchu kusi kuyakuywanqa kusi kuyakuywan orejita de perro pero oreja de perro allquchapa rinrichan hina a ver allquchaykipa rinrichanta qhaway anchaynan kachkan riki Oronjoy llaqta chaypi riki karuchanwan illallachkarqa chaypi wañukullan huk suqtañataq kirisqa qanchis chiki illarqaku ñitiy ñitiy riki chay carrochapi riki aw carrochapi nichkani porque autolla karqa riki taxalla riki aw chay kirisqakunatañataqsi centro de salud nisqanman riki atendinankupaq aparullarqaku. Atin wañukuqpa sutin riki Santos Díaz Arango y chay kirisqakunapañataq Jenny Tello García, Celia Huamán Orihuela, Oscar Huamán Lima, Jessica Castro Huamán, Flor Rimachi Calderón y Richard Indira Huelas. Sipas warmikuna y qarikunapas risqaku riki aw. Ay chayñataq riki hospitalman maypi chay centro chayman riki apurawta riki yanapanankupaq apallanku pero igual tayta Santos Díaz Arango wañukullan riki wawqillaykuna panichallaykuna kay Oronjoy lawpi riki. Bueno, chay accidentekuna sachakuykunata riki ña tukurunchikña willakuyta. Kunanñataq riki kay willakuytañataq riki aw. Kay machu riki aw, machu allin mistiraqmi kasqapas wakiraqucha. Ruyaq chuqchacha, paqu chuqchacha. Pay riki 75 watayuq kasqa, 75 años, allin machuña riki payqa riki aw. 65tapas pasarunña, chunka watawan. Paysi riki wawqichallaykuna panchallaykuna venenota qaraykullasqa allquchakunaman, chaysi riki 15 allquchakuna wañukullanku. Maypi kay pasakurun astawanqa kay Huanta lawpi. Kunan prohibidomi allquchakuna venenayqa wañuchiyqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Delitoñami kunanqa. Puntatami allqukunataqa chay purun allqukunata hina riki venenota qaraykari sipina kaq riki hasta municipiokunam chayta ruraq. Kunanqa riki leymi kachkan mana ni allquchataqa wañuchiwaqchu, ni maqawaqchu, ni sarunmanchu, ni choferkunapas. 15 allqutapuni riki sipirusqa imaynata? Astawanqa paysi riki huñurunman kasqa tulluchakunata, pescawpa aychachankunata, hinaspa chay riki chapurusqa venenota riki, yaw riki chaypi puytirachirqa venenoman y chaytañataq riki qaraykullanman kasqa wawqillaykuna pallaykuna payta detenerunkuña. Seguramente uchku wasipi tiyachinqaku riki aw, uchku wasipi seguramente tiyachinqaku wawqillaykuna pallaykuna. Michkan riki ña autoridadpa makinpiña, pero machucha kasqanrayku ichapas llakipayaykullanmankupas imaynaya kanqapas aw. Ay, chayna sasachakuykunatam wak Huanta lawmantapas chaskiykullanchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Ya, mas rimari riki, mas rimari kay programallanchik kachkanraq riki yaq 10 minucharaq rimachaykunanchikpaq, hinatinqa tukupachasunchik ya kay willakuyninchikkunata, aunque achkaraq kachkan, achkaraq kachkan willakuyninchikqa. Kay cementomanta rimaspa wawqillaykuna pallaykuna, cemento riki mana ancha ima niswantaq kayta rantisqachu nisunchik aw, porque huk rimayta ima niswantaq. Hinaptiniki chay cementota asllataña ruramuchkanku a 13% menos, o sea, pachak rantinankuta 87llantaña riki rantichkanku, o sea, menos 13. pachak bolsata rantikuq, ya manami pachaktaqa riki, menos 13 bolsas. 13 bolsa menos. Pachakninpi facilta tupuchkanchik, fácil rimarina kasqanrayku. Natinqa mana riki ancha wasi rurakuy kachkanchu, mana riki ancha obrakuna ruray kachkanchu. Chayriki pasakun desde qayna wata 2023 manta hasta kay enero killakama, bueno, febrero killaqa chawpillapiraq kachkanchik riki, aw. Chaykama wawqillaykuna pallaykuna, total bajo. Chaynata nichkantaq importación de cemento. Chaysi hasta 514% nisqanta wicharikurun. Chay cementos importados yaykumuchkan ancha preciopa chanin y cementos nacionales nisqanñataq chay qispichiyninkuta o ruruchiyninkuta, porque cementotapas ruruchikaq hinamiki aw achkanpi ruramunku riki fabricamuchkanku. Ancha riki asllaña lluqsimuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Imaya pasakuchkanpas kay sector de la construcción nisqanpi aw kay cementokunatas imapaqya chay wicharichichkanku aw kay huklawkunamanta apamuspanku aw 514% mamallay mama. Llumpaysu chayqa riki aw chay cementos importados aw haykaya chay kachkan riki solesninchikpi. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno regionalmanta rimarinanchik kachkan riki. Kay gobierno regional wawqillaykuna pallaykuna mana rakiyta munanchu qullqinta, qayna watapas mana rakirqachu, engañarurqa. Rakisaykichikmi, rakisaykichikmi nispallan pasearurqa hinaspa niykurqa, bueno, kunan wata manaña atirusunñachu, watamanña riki, aw, kunan wata qunaytawanña qusqaykichik wataman nispa riki alcaldekunata lliw engañaykun. Kunan riki reclamakullanku qayna wata prometiwasqaykita, señor gobernador, tayta Oscorima quchillawayku, qullawayku ya. Imana wawqillaykuna gobierno regional quyta munanchu. 20 gobiernos locales paykunata engañaykullan hasta qayna wataqa chay alcaldekunata kay gobierno regional allin artiq aw allin yachaysapa aw chay alcaldekunata marchachinraqmi kanpas Limaman, Palacioman wawqillaykuna pallaykuna. Alcaldekuna ciertochiki nispan kay Oscorimapi iñirullaspanku marcha de sacrificio nisqantaraq rurallanku alcaldekunapas qayna wata. Yanqapaq wawqillaykuna pallaykuna porque Ministerio de Economía y Finanzas incluso niykamurqa ya está bien. Ampliación plazo no ya, ahí está, ampliación de plazo. Ya, chay gobiernoykichik ya qumusunkichik, gobierno regional ya. Chay qumusunkichik, ahí está, ampliado plazo, chay informekuna kananpaq. Porque gobierno regional nirqa manam plazonmiki wichqakurunña, ñamiki sistema wichqakurunña, manañam atiswanñachu, más bien Limata riychik, más presupuesto mañakuq ampliamuchun hinaptin chay wichqakusqanta kichaykuptin chay aypumunaypaq nispa engañaykun. Upallantaqa, sunsullantaqa. Ah, ahí está incluido alcalde de Vinchos, ¿ah? Chay ukupi kachkan, chay engañachikuqkuna. ¿Ah? Y achka alcaldekuna, son 21 alcaldes. ¿Ah? Hinaspa marcha sacrificio ruwarachin, mefaniykamun ya, aperturamos nomás ahí está. Ya, aperturaramuña kunanqa quwaykuya. Manan kanñachu, watamanñan kunan wata qunaytawan qusaykichik, deuda ya, deuda pues. Ya, wataman qallachaykuy, chay presupuesto chaskichakurunkichik. Kunan reclamanku. Ay, tayta Oscorima manan quyta munanchu. Ah, manan quyta munanchu chay qullqita. Ah, 21 gobiernos locales engañasqa prácticamente wawqillaykuna pallaykuna kay gobierno regionalwan. Chay proyecto de inversión pública nisqanpaq riki prometikurqa kayna wakna qullqitam qusqaykichik nispa yaykuykuspallan. Y chayta qayna wata diciembre killakama mana qupurqachu. Marcha sacrificiota ruwarachispapas chay kichaykachimurqa chay plataformata chaymayna rakiykunanpaq yanqapaq. ni entregapurqapaschu. ¿Ah? Prometekurqa mana watamanñam. Kunan asuykunku ya pues señor gobernador, qayna quedakusqanchikta ya huchaykuwaykuña kunan ichaqa. Mana, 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 kanchu, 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 kanchu. Tupusqachallan. Ñuqa nirqani wawqillaykuna pallaykuna, este año es este año, próximo año es próximo año. Kay kanan wata presupuesto, kunan wata presupuesto, watan presupuesto, watanpaq llamkanapaq presupuesto. Manam kunanmantachu wataman chay presupuesto puchuchaykuspa churachichakuspan illanqa chay utilizanapaq, manam, manam chaynachu. Cada año tiene su propio presupuesto nispa rimarirqani qayna wata. Chaqay rimarisqallay wawqillaykuna pallaykuna. Ah, engaña muchachos, engaña alcaldes. ¿Qué tal gobernador? Kay mama Boluartina llulla llullachachusmi kachkasqa kay gobernador regional los Wilfredo Oscorima wawqichallaykuna panchallaykuna. Chay tayta Wilfredo Oscorimamanta rimaspaqa funcionarionkunata chaqaya Contraloría denunciaramun wawqichallaykuna panichallaykuna denunciaramun kaypi kachkan makiypi kay documentos. Ah, kaqay kay obrata riki rurasqaku kay kay huchachata rikuchkanchik riki allin sumaqcham kachkasqa kayninpiqa kay huchacha. Pero ichaqa mana allinta rurarunku munasqankuta rurakurunku riki. Hinaspa kay kachkanña kay denuncia, ah, desde Procuraduría Anticorrupción ya denunciaykunña penalmente contra el funcionario Eduardo Huacoto, 5 funcionarios del PRIDER y chaynallataq chay empresa constructorapi umalliqkunatapas wawqichallay panichallay kaypi kachkan documento kachkan kakullachkan kakullachkanmi riki documento kunanik chay documentota ñawinchaykullasunchik mana llapachantachu astawan sutichallankuta ñawinchaykullasunchik. Kaypi nichkan kaqay sumilla denuncia penal se apertura se apertura diligencias preliminares. Kay cartaykulla señor fiscal de la Fiscalía Provincial Corporativa especializado por delito de corrupción de funcionarios del distrito de Ayacucho. Ñuqa, Yosio, Mael, Valenzuela, Retamoso, abogado tal, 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 tal. Ah, identificado con DNI, domicilio tal, tal, tal. Denunciachkani kay wiraquchakunata nispa kaqay denuncianta riku wawqillaykuna pallaykuna churaykamullan. Chaypi umalliykuchkan pi Eduardo Huacoto. A ver, Eduardo César Huacoto Díaz, DNI, mana DNI-taqa ñawinchasunñachu, director general Yuri Eliseo Canales Rimachi, primer miembro titular del Comité Especial de Dirección de Estudios de Proyectos de PRIDER, miembro de CREATE. Rodrigo Bautista Ortega, igual de Ninda churaykamun. Condición de segundo miembro del titular del Comité Especial, primer miembro titular del Comité Especial Permanente y presidente del CREATE. Eusebio Yupanqui Suárez, condición segundo miembro del CREATE. Pedro Flores Martínez, presidente del Comité Especial, presidente del Comité Especial Permanente. Víctor Hugo Vega Alcázar, segundo miembro titular del Comité Especial Permanente. Juan Roberto Cuellar Barreto, representante legal del Consorcio Huanta. María Pilar Reyes Cora, representante legal del Consorcio Huanta. Julia Moreira Bellido, representante legal del Consorcio Superior y sus consorciantes o consorciados. Chay wiraquchakuna denunciaykunku wawqillaykuna pallaykuna yaqa chunka isquntapuni denunciaykullan wawqillaykuna pallaykuna por corruptos. Ah, kikinku pura imatay chay ruwanakunkupas chay denunciakuna qayna watamanta kachkara chay Huacotopa contranpiqa. Mana kasuchakuspanmi hinata mantenerqa tayta Oscorima. Astawanña kunan pinqayman churarun. Astawanña kunanqa ya kachkanña denuncia penal. Ah, seguramente kay denunciakuna qispinqa hinaspaqa uchku wasipi tiyachinqaku llapanta. Tanto funcionario como empresa consorciante wawqichallaykuna panichallaykuna. Y kaypi kachkan achka documentokuna, chayllachu kaypi kachkan riki contabilidadpa documentonpas, esto es la sumilla. Kaypi kachkan huk documento, chay documentota ñawinchaykusunchik, uchuychaykachispa huk chintañataq churaykaramusunchik, kaypiqa ima nichkanta wiñaykachisunchik. Dice memorándum. Memorándum chaypis nichkan rika chay rimasqallanchikta rika. Ahí está, otro documento. Chaynata ari kaypi kachkan, ahí está. Documento de la Contraloría. Kaypi Contraloría sutin sutiyuq, chay logoyuq kachkan kaqay kaypi, chay ñawinchasqanchikkuna kaqay kay último uraychampi, tukuychampi kaqay kay sutinkuna kachkan. Kaypi ñawinchasqanchikkuna imapañam kuti kutirispaqa ñawinchasun chay sutinkunataqa. Ahí está. Así que kaypiqa documento en mano wawqillaykuna pallaykuna ima denunciakunata rimarichkanchik. Mana karqa karqa kaynas karqa waknas karqa nispa yanqa rimaykunawanchu. Tapus wawqillaykuna pallaykuna. Obras y no palabras nispa alabakurqa rika ichaqa rika obras suwachakuypi rika corrupcionpi rika empresariokunawan kuchkanchakuykusparaq. Kay imapiya tukurunqapas kay gobierno regional. Alcaldekunata engañaykun, llaqtakunata engañaykun, Boluarte pusakaramuspan caramelokunata wischuchin, wischuchisqanpi chukchankunatapas tisachikun. Ay, ay, ay. ¿Qué tal gobierno regional de Ayacucho tenemos, wawqichallaykuna, panchallaykuna? ¿Qué tal gobierno regional? Pero mana chayllachu, tukupachaykunapaq, tukupachaykunaypaq. Corrupción en región Ayacucho. Chaysi apakun 33 millones de soles. 33 millones de soles wayqakurunku wawqichallaykuna panchayku chay corrupto runakuna. Chachallao ya. Chay 33 millones manachun chaywanqa ruwaykullaswan karqa huk institución educativallatapas suma sumaq construisqata suma sumaq implementasqa nisqanta. Kunanqa chay corrupcionpi tukukun chay qullqi. Haykapi chay? Qayna wataya. 2023, porque 2024 taq chayrami qallachaykuchkanchikpas enero, febrero llapiraq qallarinachu obrakunapas. Qayna wataya chay pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata pitaq nin? Contraloría General de la República. Paykunam nin wawqillaykuna pallaykuna. Kaytaqa manam yanqa purikuq runachu, kaqnin chiqnikuq runachu rimamun, sino son documentos oficiales. Oficiales, porque kikinku kay gobierno ukumanta punim kay willakuykuna lluqsimun. Kay Contraloría General de la República nisqanmanta. Hinaspa paykuna nimuwachkanchik kay Ayacuchopi 33 wara waranqa qullqita tukurukunku kay corrupción nisqanpi. Chay mana qullqi kanchu rikaw. Kaqay kay gerente regional de control Ayacucho Wilmer Figueroa Mendoza. Paypas chaykunamanta rimarin wawqichallay panichallay. Chayna kachkan. Ayacucho o el Perú, el peor país corrupto. Ayacuchopas igual. Región más corrupta con Taita Wilfredo Oscorima. Obras y no palabras, pero palabras de corrupción. Ripukullani pasakullani wawqichallay panichallay wayra wasinchikpi saqiruwanchikña kunan aviachakuykusaqñaya. Ripukullani rimakuykullay llapallaykichikpaq kay redes socialespi kaqkunallapaqña porque FMnchikqa ripukusqañam rimanaykama saqiruwasqanchik mamallay mama. Chaynaqa ñuqallaypas pasachakullasaqñayá ya paqarinña riki kutiriykamuchkasaq mas willakuykunata qhiperikuykuspa. Ripuchakullani pasakullani.